Ndai video gaw computer beginner video part 1 rai nga ai, ngai gaw Maram Yu Sa Awng re. Computer langai mi a lam. Computer hta e ya ten du hkra, desktop computer hte laptop computer nga nna hpan lahkawng sha naw re ai. Desktop computer gaw nta kaw nga na me bungli galaw na shing n rai, seng hkan kaw, seng hkan hpaw da ai majaw, bungli galaw na rai yang hkrak ai. Dai n re ai sha, masha law law hte bungli galaw na rai jang mung, desktop gaw hkrak ai. Laptop gaw tinang tinggyeng sha lang na rai jang, hpai hkawm yu ai, gara de mung hpai sit hkawm mai ai majaw, laptop gaw hkrak ai. Computer hta e Mac operating system hte bungli shangun ai computer nga ai zawn, Windows operating system hte bungli shangun ai computer nga nna me e hpan lahkawng sha naw nga ai hku re ai. Mac operating system lang ai Mac computer na version gaw ya ten du hkra mu taw ai hku rai sai. Windows operating system, Windows computer lang ai ni gaw, ya ten du hkra Windows version gaw Windows 10 du taw sai hku re. Mac operating system, Mac computer ni na hkrang gaw, ya na zawn Apple logo kap ai hku re. Tinang lata ai computer gaw company n bung ai majaw, Acer rai yang rai na, Dell rai yang rai na, ndai gaw desktop a matu, laptop mung dai hku sha re ai, Acer rai yang rai na, Lenovo rai yang rai na, moi gaw, moi na computer langai mi a hkrang gaw ndai hku rai nga, dai kaw na me galai shai wa gaw ya na hku rai sai. Ndai gaw monitor, ndai gaw keyboard, ndai gaw mouse, ndai gaw system unit. Dai system unit hpe yu ga nga yang e, ya na zawn power button, power hpe hpaw ai hkaluk nga ai, ndai CD, DVD drive nga ai, restart hkrat ai nga ai, USB port rawng ai, audio in out nga na me ya na zawn mu ai hku re. Ndai shawng na hpe chye sai nga, shi na hpang na gaw ndai wa rai nga, dai hpe matut na hkaja ga nga yang, ndai atsit ni moi gaw ya na zawn ndai mouse lang ai sumri gaw ndai hku rai nga, ndai gaw keyboard lang ai sumri, ya gaw ndai hpan yin n lang sai, USB port, ndai gaw internet bang ai sumri, moi gaw printer sumri ndai hku rai nga, ya gaw ndai hku n lang masai. Ndai system unit hta e matut na me e, ya na zawn mu ai hku re ai, ndai system unit kaw lawm ai, floppy lawm ai, system fan lawm ai, power supply lawm ai, motherboard lawm ai, processor, CPU lawm ai, RAM lawm ai, optical drive lawm ai, hard drive lawm ai, heat sink lawm ai. Ndai power supply gaw anhte ni ndai power button hpe hpaw dat jang, ndai power supply gaw bungli galaw nna me e, shi gaw latsit hpe shapraw ya ai hku re. Ndai motherboard kaw na me matut nme, tinang seng ang ai hku bungli galaw ma wa sai. Computer hpe hpaw dat yang shawng nnan na daw ai nsen gaw ndai system fan ngoi daw ai, ndai pangka, ndai ngoi daw ai nsen hpe shawng na na hku re ai. Ya ndai motherboard kaw na me bungli galaw ai kaw e lawm ai ni gaw ndai CPU, processor. Ndai wa gaw computer a bawnu rai nga ai. Ndai RAM rai jang gaw, anhte ni masha hku nga yang gaw, n-gun gade ram ja ai, n ja ai nga hpe tsun yu. Ndai computer na gade ram matsing lu ai, n matsing lu ai nga ndai RAM hte seng ai hku re ai. Ndai optical drive nga gaw hkwi bang na, CD, DVD bang na matu. Ndai hard drive gaw video ni tinang gaw kaga program software ni zing da mayu ai rai yang, ndai hard drive gaw ndai n lawm yang n mai zing ai hku re ai. Ndai heat sink gaw ndai CPU a ntsa gaw ai, ndai CPU n hkru na matu, CPU hpe katsi shangun ai wa re ai. Ndai floppy gaw moi na kaw sha lawm ai, ya gaw n lawm masai, ndai floppy gaw shi mung ndai photo ni, video ni zing ai shara sha rai shi mung hkwi hte zing ai hku. Rai timung, ndai gaw MB ram hta re ai majaw, ya gaw n lang masai ga re. Ndai laptop computer langai mi a hkrang hta e monitor lawm ai, keyboard lawm ai, touchpad lawm ai, speaker ni lawm ai. Ya, shi na makau gaw e, laptop computer tinang lang ai hpan hta hkan na me e, ndai ni gaw galai shai ma wa na re ai. Ndai mung ndai hku sha re ai. Tinang gaw kungni n bung ai lang daw tim laptop hpan sha rai daw yang gaw, Law malawng gaw display screen hpe mu na, ndai keyboard hpe mu na, ndai motherboard gaw kata kaw rawng ai, ndai fan ni lawm ai, hard drive lawm na, battery lawm na, ndai CD DVD drive lawm na hku re. Computer langai mi hta e ahkyak dik ai hpe e chye da ra ai, dai gaw hardware hpe e chye da ra ai, software hpe e chye da ra ai. Okay, hardware ngu ai ni gaw da, speaker da, monitor da, keyboard da, mouse da, ndai ni, hard disk ni, sound card ni, VGA card ni, RAM ni, CPU ni, CPU fan ni, ndai mainboard, motherboard ni, DVD-ROM drive ni, power supply ni, tsun yu gaw ndai hardware ngu gaw anhte mu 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 ai, lata hte mung mai jum ai, dai ni mahkra gaw hardware rai nga ai, dai hku masin u. Okay, software gaw hpa rai, anhte myi hte gaw mu taw rai sa, bungli galaw ai mung anhte ni chye sa, rai tim, n mai sa jum ai, n mai sa hkra ai, dai ni hpe gaw anhte ni software ngu tsun ai hku re. Computer langai mi gaw hpa rai nga jang, hardware hte software hpe pawng da ai hpe anhte ni gaw computer ngu mai masing ai, aloi ali dai hku mai masing ai hku re ai. Okay, chyeju kaba sai, ngai gaw Marai Myu San Awng re.